Amüsa nyümong arangcheh ihsa Abüdongba Jisu Khrista-nü thali müwajüko. Tsingrangba khyang du anengse ko adichi amüla jünung. Hiba bekhyah limih kinyübong mütsacho khunü adesü bekhyah akhikya nengdang tongkhu wüliro liko mütsanung tsü mükya apüm khangdi khang lile, ihsa apümnü müdhele, tange Tsingrangba yu khüdu nyichonung shulüm ko yuchinung tsü Tsingrangba-nü ihsa apüm khyang tsatsa atsa müwajüba, palu kula, palu müdümla, ako mükya babala pümnge Abüdongba yu sü ko ihsanü nyichonung thsachonü Abüdongba Jisu Khrista khyang anengse jücho chalake, nührü apüm yang Khrista la müi salam hirore. Ihsa apümnü bekhyah khikya kyo Tsingrangba yu khüdu nyichonü hiba shibülung changkanü ronung. Hiba shibülung la Abüdongba Jisu Khrista achomang müzeh khangla ihsa mülingnü la tusü nguchinung mükohchonü Tsingrangba chahnü tase ching ihsa apüm nengla ihnü yuva chüro dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, amüsa nyümong arangcheh limüdüm baba, alicha baba, nü mübünung müshibülung chenge khütoinü dangkhidangnangnü nü yu khüdu nyinung yingyarong, ihrü nyüba müipi la sikingnü nü khangdujang, amnü nangku khangdujang, ako nü chahnü amüwanung amüla ngunung nünü ihrü drong ko rüku langnang. Along müzi apüm khyamüi bejüba Khrista ren mükhümboki ako ngunü hiba shibülung adikehlanü changchi nohlüm khyünungrü apümnü nü alaa bichi tro rüku langnangba sure tase chingcho dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Abüdongba Jisu Khrista yuse khi khunü tsuzarü azila abükyünü hironunge ade abükyü khyang bekhyah khangthujüre. Abüdongba nengsekhi thsarü, ako ayuchirü apüm abinü alaa müwajüng. Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu khinü, ihsanü bekhyah khikya hütsülanü nyichonung müküpnung. Jakob-nü thrachoba akhi 3 arüh 10 lanü 12. James chapter 3, verses 10 to 12. Tsingrangba yu khüdu ihsa apüm nengla khire. Bekhyah khüdu lanü anengse ko chokehchola yu chürore. Hütsüta müthsabai, jünirüti. Kinü khüdu lanü kih anyüh ko akha müpohchehre. Jünirüti, ngurüsi tongnü olive si müsicheh. Shükusih shanü ngurüsi müsicheh, mahkhang miki poh lanü kih anyüh müpohre. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Ihsa belanü tu chocheh chüro hütsü choyo yue. Ijü belanü tu choro hütsü tikehre. Ijünü tu choro hütsü du kangpehre. Ko hila Tsingrangba yunü tsitsa yocho ihsanü yuchiko. Hütsüeko hiba yunü chah jükehkonü, nü yu tsü yuje tikehre, nü yu tsü akange. Hütsülanü bekhyah khikya kyo changdanung. Adikehla yu licho ko yu tsü Tsingrangba thsacho ko yu tsü akang lichoe. Ako ihsanü bekhyah apüm la Johan khüdu khode khirünang hütsüla tsitsa thra lile. Yu tsü akang. Ako hiba yu tsünü amüi tsurü tachisohre. Hiba yu tsünü amüi tsurü lasih king künyangsohre. Hiba yunü akünyang ngure, hiba yunü amüwa ngure, hiba yu tsü adikehla licho, chünye sü lile, aronung la sü litu liwünung. Abüdongba Jisu Khrista yu chah lakeh, hila ihsa nyüba müipi akang lirü, Tsingrangba-nü ihsa khyang müyo jüba sa, ako abinü ihsa khyang jüba bekhyah mühle hi khüdubinü tsidi. Tunüo khang Abüdongba-nü, adikehlanü, Tsingrangba-nü, ihsanü, ihsa kyochola, nyitsarü thrinung, külüpnung. Hütsüeko Tsingrangba kyoba la ijü hi thriko, ako Abüdongba tsü amüsa, hütsüeko ihsa bekhyah, ihsa mühle, hiri apüm müsacheh yobanung thsadale ko Bible-nü tsitsa yo lile. Hila, nühnü tu choro, nü belanü tu chocheh chüro, hütsü choyorübai, choyorübai. Atsa thsang, amütsa thsang, ijünü tu chorünang hütsü choyore. Hütsüeko ihsa apümnü yu amütsa müchonung, tu atsa amüwa atashi yu liro hütsü du chonung, Abüdongba Jisu Khrista yunü ihsa apüm te tsachire. Ihnü ade dashi kang sangre milang khutsiko, khode ih yanglila liyachonang hütsütade tikehcho ihnü münüchare. Bekhyah khüdula, atsudhre tsünü, adela amüyang, amü, yanglang, abi kuthriba khanglang, tsuzarünü müsuko, akola anyüuba shümtsurü ko yonung amü nengdang la. Hütsüeko amüyang tsü, atsudhre tsü amüwa khyüsohnyonü yangchiwücho, ako amü tsü arokula pümyade wükonü, ai, ima, nü shümtsurü norore, nü yang, nü shümtsurü sü hieko, ako künyangsehnü, hiba tsuzarü ashümtsurü tsünü, anyüuba shümtsurü, thingsohnung shulüm nowü ngusohde, amünü yamüsohba, nüsü, nü mürü kyo fünung he, nü mürü kyo nüsü afürü kangnung he, eba yochoba, ihnü khodesü atsudhrenü ite yochoba münüchare. Amüwa khyünyalangnü, anyüuba shümtsurü, amüyanglang nowü, amüwa aya, müwajüng-nü, hita thsangnü ko yonung müli, arüh mürü mütsa licho thsanung mara, arüh mürü yocho münyi licho thsanung mara, ako hütsüba yocho münyi, hütsüba amümüwa yu tu tsü shümtsurü anyüuba khyang chokehjürüba. Ade, tsa lile, mütsa lile, ihnü mümüdhe, tange, hütsü yukheh, adikehcho yuchide, khütang müsi tsangnang lümchehchoba, ihnü ade dashi lümkehre. Nühnü tu chonang, nü kukhi, ako nü akang, hütsü du thsanung. Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa Jakob asang la yonü lile. Nühnü tu choro, hütsüla, atsa thsakhanglang khütang atsa, amütsa thsakhanglang amütsa. Nü pelanü chocheh chaba la tsü, peka khüdulanü chocheh chaba la, amüwa ko chokehchola, zehle, ko Tsingrangba yunü tsitsa yoko. Atsa choba tsü atsa tikehre, amütsa choba tsü amütsa tikehre. Hütsüeko, khode ihsanü, ihsa pelanü, amükohnung du chorünang, tusü mükohnung. Lango khüdusü chong hiro, aya, ya, ya, hütsüsü mükohnung. Lango khüdusü, hütsüsü mükohnung ere, mütsanung. Khodesü mükohnung, hütsü roh-i du tikehnung. Atüzünü nühnü, singsi khüdu, naring, orange, khyamko, ako orange naring, khyamkhanglang naring du tsü chüronung mahla, apa singsi tusü müchüronung. Nühnü tu mücha, tu mütse, khyamnang, lingnang, shunang, hütsü du chüronung. Hütsüeko, ihsa apümnü, ijenü choba hi tsü mülümthingko chorü du mahla, tu chorünang hütsü tikehre. Tu adrong thsarünang, singsi dong, hütsü roh-i du asi tsü sinung, naring dong la naring, chiro dong la chirong, chiro, lalümsi dong la lalümsi, tu adrongnang hütsü du sireko, ihsa apümnü müdhele. Hütsüeko, tu atsa liro, tu amüwanung yu liro, hütsü du chonung, Bible nü ihsa te tsachire. Adrongnü palu jangjang tsü chokehchola choba. Ihsa adrongnü, ihsa parü nyüm, ihsa kukhi nyüm, ihsa mülung nyüm. Ihrü le hitai, ihrü le hitai, ihrü le hitai. Ako ihnü atsiba la yocho kyo, ipu jangjang tsü ipunü, ipu mükhi müngu. Lango khürü yangchi, lango khürü thsade, müngucherü tsü, akhi amüdhe lirü mahrü tsü nüsü müyangta. Parü roh-i titsingrü mahrü tsü, hütsü mii müchirü tsü nüsü tsungta. I jangjangnü, i chokehcholarüba, ako hütsü du. Hütsüeko Tsingrangba yunü, nühnü tu choro, hütsü choyore, ako hütsü tikehre, ihsa apümnü. Kukhi la, ihsa turütinü, tsuzarü te, nü atho müze, nü khüdubinü amükyang, atorü, tsuzarü te yorübai. Parü tsurü, amükyang lile, parü tsurü atorü lile, parü tsurü chalo hirorü lile, nühnü arüh te kita thingho, nü tsurü tsü yoekhang. Turüti khürü, chalo hilorü, turü likhanglang, nührünü müsita changnang. Ihnü atüzü yongyarüba tue. Parü kukhi la chalo hilorü, jingcha nü atorü, afüla, anü atse mütsa, anangku mütsa, ape mütsa, akheh mükeh, aching mütsa, parü likhangko, hütsüri nye tatu, ako palu tsurü tsü atsalangnü müsho, khüta ko tsü sohnungba mükapte, ihsa tsurü te, Tsingrangba-nü, lüpcho tsü thiyoba jüba, ijü pe mürase denü, nü atorü, nü amükyang, nü atho müze, chokehjürüba, hütsü roh-i kang bekhanglang, tu thsanung. Tu khürü-i thsanung, Tsingrangba-nü la atsa müwajüba, Tsingrangba-nü la athingdangnü müwajüba, ijü banye jangjang tsü, thela rüka la sü, yu amütsa, ihsa Nagaland la, yucho khüdu, ihnü aning müyonung, tange arüh nyitsarünü, hita chocho ihnü yuchi lile. Lango khüdu, abükyü akang la, amütikeh khürü tikehcho thsae. Ako abükyü tsü khüdubinü, aninüsü mümüicho thsae. Hitade, ani te abükyünü. Khanyingnü müküsenung lichoba, nünü khyücho tsü. Shümünü, mümnü tsuba linungba. Süba linungba, nünü khyücho tsü to, ako yochoeba, ihnü yukheh yuchi lile ko. Aparü jangjang thsanü, aparü chokehcholaba, kukhi chokehcholaba, amülung chokehcholaba, ijünü tu choro hütsü tikehrere. Hütsüeko, Tu khürü khürü thsange, aya, itsurü, akhi amüdhe atsa chüronung, itsurü graduate thsanung, itsurü post graduate thsanung, itsurü khüta khüta nge handsome athingnung atsa, itsurü tsü khüdubinü atsa atsa. Ihrü kukhi, ini tsü khüdubinü atsa, ini tü tsü khüdubinü atsa. Nü ko jingnü, yu atsa du chonungba. Khode, ihsanü choyo tharo, arüh anyüla thingnungnang, Solomon nü hita thra lile. Nü yulanü, nü honung, hita yo lile. Proverbs chapter 6, verse 2 la. Nü yulanü, nü honung, nünü tu chocheh chüro, nyümong khüdu, hütsüla, nü honung. Müza mükinü, ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista nü, choliba, tase bichinü, nohlüm atsa kyo, yu atsa chonge müchokhang lirü tsü. Akünü yu, atbachi yu, akünyang yu, künyang longphinü, Abüdongba Jisu Khrista jingte nohlüm atsa khyünung. Hila, ahi azengtacho la khode ihsanü thingrünang. Joshua ako Caleb nyü yukheh lede ihsanü yuchire. Arüh hung thüre anyülanü. Asithsarü ko athungrü. Nyü khüdu khüdu throchehngba throchehsohba. Nührünü, wünü ihsanü, mahnung liba, ihsanü khyünung liba, Jericho yangdi tsü wü chehthing ho, ako müthehchade, ashulanü wü, arüh hung thüre anyülanü, nyitsarü thüre anyünü wü thingde, khüdubinü Jericho la lirü tsü, yangdi la lirü, ati tsinglang, ayonung müko akurung chüro, khüdubinü pongro hiro limih khüdu, khüdubinü amüwanung limih khüdu, singsi, lalümsi apung khüdu tsü, nyü anyünü, singto yoba thiba. Arühnü hütsü nguba aya, arüh khüdubinü, athingnung mii hitoi kurung, akurü arüh amütsi, aya atranung e, roba khanglang. Aya, ya, ya, ihsanü mükohnung. Hung thüre lanü. Nyü khüdu khüdu throcheh ko müthehchaba. Nyü thüre tsünü. Ihsanü mükohnung. Khodesü mükohnung. Arüh athingnung nü pai. Ihsa tenü khüdubinü. Ati tsingu. Amükohnung. Ako yode. Joshua ako Caleb nyünü la. Khüta khüta nge ihsanü kohnung. Khüta khüta nge hütsüba limih tsü asu limih e ihsanü khyünung. Wünung e arüh te khatanung. Wünung e arüh limih ihsanü khyünung. Ako Joshua ko Caleb nyünü nüpü wünü arüh te khatade mongchide. Abüdongba arüh te zehcho ako hütsüba limih arühnü khyücho yukheh. Arüh thürenü mükohnung ako yoba sü. Langnürü anyü müsi mülacho kohnung ko choyoba sünü Tsingrangba-nü amüwanung ako tsü arüh khyang jüchoe. Tsingrangba ihsa te likhanglang lüpcho akohnung. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa tronung epü mülungtipü lüpcho nguchi chongwü hütsüsü mükohnung, hütsüsü mükohnung, hütsüsü mütsanung, lango khüdu chong hiwü hütsüsü mükohnung e. Amükohnung, amükohnung du wüpü nguchiti apüm parü müipo bereko amüi sanü zati. Hütsüeko ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang tase jo lile. Amütsala ihsa müsi sümnung chah khunü atsala müsi müla nohlüm atsa khyünung Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Doctor-nü aya atsa hila mükohnung e. Hila mükyangnung e kulang nowang. Ako yode Tsingrangba-nü la khüta khüta kyangjünung e ako yonung. Doctor nü tsela medical science-nü mission-nü mükohnung e pü rangchehba tsü Abüdongba Jisu Khrista-nü la kohcheh jüchoba ihsa Sangtam lila atsa rara adrong kyangkhang ko lile ko. Müsi müsümnung yu atsa du chonung khüta khüta nge akohba yu khüta khüta nge amüwa yu lüpcho tsü Tsingrangba jingte akohnung Abüdongba Jisu Khrista ihsa te zehde atranung aringnung tusü mühle. Hütsünü khode ihsanü Bible la azaba David azikyah abi san nyü lichoba amungrü turoh-i nü angba shirünung wüde amungrünü khütang yaparübai tuepü nü David hila rocho. Saul yangthsabanü sü yababa linung tuepü parü khatalang rocho. Nü azikyah azarü hi parü khüdubinü thing kolai tsü atranung ke azong mii thimüla pehnung tsü ring yaba tsü müngurü mah-o. Amungrünü kha Khataba linung, tangi David-nü, müsi müla, Abüdongba Tsingrangba nengla, hütsüba Goliath tsü kohnung. Ringtonü abi müsheli. Goliath tsunorü biba. Goliath kuthsi fakham khyaba. Khüdubinü atünung. Tunü mükohnung tsü khyaba. Azong la yaba ring yarübai. David azikyah san yarü, azarü. Hütsünü, nyisha khüdu, kyalu khüdu biba, Abüdongba nengla ihrü kohnung. David-nü müsi müla, longtse münga thro hiba wü, müthehchade, Abüdongba, hütsüba longtse la, zehcho. Ako David-nü müsi müla, khüta khüta nge ihnü kohnung e, Tsingrangba-nü, hiba akohnung jüko, ako müsi müla, Abüdongba Tsingrangba nengla yamüsucho roh-i, David-nü kohchehchoba, yukheh ihsanü bekhyah apüm la, lede, yuchire, Abüdongba Jisu Khrista nengla, tu chochehchehcho, hütsü akohnung, ako amüwanung, Abüdongba yula, tase zehle, Abüdongba yula, anmü zehle, Abüdongba yula, zi zehle, Abüdongba Jisu Khrista nengla, ihsa apümnü, yu atsa du chonung, akohnung yu du chonung, ihsanü nyichore. Khode ihsanü, Ezekiel sangreba thünye tsü khangthu thingrünang, hila Abüdongba Tsingrangba-nü Ezekiel te, nünü, anga amüla hütsüla tu chorünang müngude Ezekiel-nü nguko, hütsü duo, nyitsarü asücho rülungrü. Abüdongba-nü yoko, arüh kangli rochehnung mah-o. Ako yode, Abüdongba nünü du müdhele. Abüdongba Tsingrangba-nü, nyübong khyang tase jücho, nyübong amüla fücho, hiri rülungrü chah fükehcho, ako rülungrü apüm, thali kangli rocho. Khüdubinü ro thsarü, tase aze, pümdrong atsa, tsunorü atsa bikhang konü, kangli rosohcho, ihsanü, Bible la lede yuchire. Abüdongba Tsingrangba nengdang amükohnung tusü mühle. Hiri rülungrü atüza amükohnung nguba, ije nguchila amükoh nguba yaba, ije nü thingke amükoh ngu, tsuzarü amükoh ngu. Lüpcho achang müchichehba, suzaba libati apüm. Abüdongba Jisu Khrista nengla, khüta khüta kohnung e, ako ije bekah lanü, yu atsa chochehchehnung. Abüdongba Tsingrangba-nü, abi belanü, nyübong khyang yuzeng jang, chochehchang, ako yocho. Tu chochehchehcho, hütsü kyo nyübong fücho, ako kangli rosohcho kyo. Nguchi amükoh ngubati apüm, khüta khüta kohnung e, ako ijenü choyonung. Hila, nengsekhi anyüh, arüh kehla, Tsingrangba yunü hita yo lile, ching ko yuchoti apüm nührü khyang jünung. Nührü belanü ching khangla, ihnü yuchoti apüm nührü khyang jünung, limih apüm nührü khyang jünung e, ako yo lile Israelrüti te. Nühnü tusü ching khanglang, nühnü tusü amüwanung, Abüdongba te yo khanglang, Abüdongba-nü la tusü amükohnung mühle, nü nengdang nguchi jünung e. Nü tunü, nü belanü atsa choyong, chochehchang, hütsü apüm akohnung. Parü nengdang atsa chonung müküp. Parü nengdang amüwa chokehjünung müküp. Ije kukhi nengdang atsa choyong, amüwa yu choyong. Nirü nengdang, ini atsa weko, choyojang. Nitpürüti nengdang, initpü atsa weko, choyojang. Tsuzarüti nengdang, ihrü tsurü atsa weko, tsuzarü, nührü yocho nyirü leko, choyojang. Ihrü turü, aya, uwa ko iya, itpü nü chah atsa weko, ako choyojang. Nühnü choyoba la tsünü, nü tsurü, nü u, nü tpü, nü ni, ako nü nitpü, amüwanung ngureko. Nühnü tu choro, hütsü Abüdongba-nü yuchi lile. Ihsa apümnü aro lirü nengdang, atsa du choyojonung. Aro lirü nengdang anengse du jonung. Amülung nengdang, yucho nengdang, atsa atsa du ijenü choyonung, chonung, akhang Abüdongba-nü ihsa müwajünung. Abüdongba, Tsingrangba tsurü Jisu Khrista limih yang müthehchaba. Abinü kang asangba achangsho alimih la tsingyude, yu atsa khi atsa du, atbachi yu du, choyo, chojüchonü, chenge ihsa amüwanung la lirore. Nü akang tsü Abüdongba-nü, abi kyo lisoh nyechonü thichoe. Aronung nengdang, tu amüwanung liro, aronung la, tu khüroi liro, ijenü ade mümüdhe ta, ijenü ade tu chocheh chüro, hütsü aronung nengdang, hütsüeko ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista nengla, amüwanung yu du tsü chocheh chünung, Abüdongba Jisu Khrista nengla, yuse atsa nengdang du ihsa akang liwünung. Aparü nengdang, khürü khüshi lümba, apüm tsü amünyi ngucheh hütsü pehjünung, ako ihsa apümnü. Abüdongba Jisu Khrista-nü tu nguchisohnyüro, hütsüba nguchi du tsü nguchinung. Bible la, sürünü shuku churo, hütsüla apu abükyü thrümrangre, hore. Sürünü zing thsaba chüro, hütsüla palu hore, ako yo lile. Hütsüeko ijenü, ije yunü, zing müthsanung, ije yunü shuku müchunung, tangi atsa du, ihnü kohnung, ihnü nguchichehnung, ihrü kukhinü kohnung, ihrü tsurünü kohnung, ininü la kohnung eko, inübenü la kohnung eko. Aya, ihrü kurümba, ihrü dikehrü arühnü la kohnung eko, ihrü langnürü arühnü la kohnung eko, ako yu atsa du ihsanü choyochonung. Abüdongba Jisu Khrista yula, khai ihsanü khiko, hila, Jakob asang arüh 10 lanü, 12 tsü ihsanü. Peka khüdulanü anengse ko chokehchola yu chürore hütsüta müthsabai. Jünirüti, kinü khüdulanü kih anyüh ko akha müpochehrere. Hütsüeko, peka khüdulanü, yu atsa du chonung chah khu, khürü khüshi, amümüwa yu, chokehchola yu, choyaba, amünyi nguchi tsü ihsanü pehjünung. Chünye dinü dikehba Abüdongba Jisu Khrista-nü müla liba, nguchi atsa du tsü ihsanü nguchinü, chonü, amüwanung tsü ihsa kukhi yang rosohnung. Abüdongba Jisu Khrista ihsa kukhi khunü künyangsohnung. Nü akang liba tsü, nü yunü nü akang linung. Amülung khüdu akang liba tsü, ije bünye yunü akang linung. Ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista-nü khüta abi kyoba la akang lisohnung shulüm yoba jüro hütsü kyo künyang longphinü. Khüdunü khüdu khyang müwajütanü, khüdunü khüdu khyang nengsejütanü, Abüdongba Jisu Khrista nengla akoh nguwünung müküpnung ko hiba yu khüdunü ihsa te chehchore, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü yu arangcheh shulüm nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Nü yula müla lichoroh-i, ihrü nyüba müipinü atsa du chonung. Ihrü nyüba müipinü amüwanung yu du choyonung, ako hütsüla, ihrü parü akang ihrü kukhi ko ihrü mülung liwünung, nünü trong ko rüku langnang. O amüiba uwa, alimih kih nyübong mütsa chonü, bekhyah khi kya adesü, kukhiti, khüdesü ava mütsa ko kuyong lang tu pümnung kangpeh ko tange, kukhiti la, tsürü phamüling, tsüwa yuwa mütsa ronung licho apümnü nü khyamüi pehjüng. Kukhi khürü la, atsa arüh baba chiko tsangnang müko müro lirü, amüiba uwa nünü arüh kukhi yang akyang jüba müthehchang. Lümbanü alongri chongcha lirü yang, amüiba uwa nü amüwanung müthehchang ko nü atbachinü arüh künyang lisongta. Nü Khrista nü hiba shibülung adikehlanü changchitocho anengse amülacho. Shiso tsidenü chomangnü ihrü apüm nyalingba nü khehla biyocho dangkhidangnangre, nü lümchoroh-i du thsaang. Amen.